Khristu sungah RVA a ngai thuzui u le naute, tuni Pasian kammal i lungngaih dingin ah John a lian 5 a neu 1 pan 3 le a neu 5 pan 16 ciang hi. Tuni Topa Jesu in ah a pai thei lo, kum 38 dongin ah a pai thei lo mi khat damna a ngahsak kikna thu i lungngai ding hi. Tuni Topa Jesu in ah Jerusalem khua ah a paito a, tukongpi tawh a kinai a, Hebrew kamin Bethesda kici bual khat tua tengah a tung hi. Tua bualah talap nga a om hi. Tua tengah mittawte, khebaite, pumzawte a kipan cina tampi tak lum a, tua tui a tat ciang, tua tui a tat ding a ngak uh hi. Bang hang hiam cih leh hih tui a tat ciangin ah a lut masasa in ah damna a ngak kik pah uh hi. Tua tengah hih khebai mi khat zong kum 38 dongin a ngak hi. Ahi hangin ah amah tua tui sungah a koih ding kuamah om lo tak ciangin ah damna a ngah kei hi. Topa Jesu tua tengah a tung tak ciangin ah tua mipa kiangah, "Na dam nuam hiam?" ci-in ah a dong hi. Tua mipa in, "Sia aw, tui a tat ciangin bual sungah hong koih ding mi ka nei kei hi," ci-in ah a dawng kik hi. Hih tengah i lungngaih dingin ah eite zong damlohna tampi tak tawh kum tampi tak kithuak thei ding hi. Tuni Topa Jesu in ei mimal khat ciat hong dong hi. "Na dam nuam hiam?" ci-in ah hong dong hi. Hih tengah pumpi cidamna bek hi lo-in ah kha cidamna zong i ngaihsun ding kisam hi. Nisim naisim a mawhna neute ahi zongin ah, mawhna liante ahi zongin ah, i ngaihsutna, i gamtatna, i paukhiatnate tawh zong mawhna tampi tak nisim a kibawl kha pahpah hi. Tuni ei mimal khat ciat Topa Jesu in ah, "Na dam nuam hiam?" ci-in ah ei mimal khat ciat hong dong hi. Hong dotna bang hang hiam? Hih mipa in kiniamkhiatna tawh, "Ka dam nuam pah hi," ci lo a, "Sia aw, tui a tat ciangin ah hih bualah hong koih ding mi ka nei kei hi," a cih mah bangin ah eite zong, "Sia aw, Topa aw, nang loin kei le kei mawhmaina ka ngah kei ding hi. Nang loin kei damna ka ngah kei ding hi," ci-in ah Pasian mah beel a, Pasian i muang ding kisam hi. Ei le ei mawhmaina kipia thei lo hi. Tua hi tak ciangin ah hih mi mah banga kiniamkhiat a, Pasian tawh hi kei leh eite hih mawhnate hangin ah kum tampi vei natna zong kithuak thei ding hi. I pumpi natna, i kha cidam lohnate kum tampi vei kithuak thei ding hi. Tua i kithuak tak ciangin ah i lametnate zong, i upnate hong bei thei ding hi. Tua hi tak ciangin ah hih tengah i phawk dingin ah kum 38 dong ahi zongin ah Pasian tawh a muh tak ciangin ah, Topa Jesu a muh tak ciangin ah lametna hong nei kik hi. Tua hi tak ciangin ah eite zong kum tampi vei i thuak hi mah ta se leh Pasian sungah lametna om hi ci-in ah i ngaihsun ding kisam hi. Pasian i muang ding kisam hi. Tua tak ciangin ah nisim i nuntakna ah mawhna neute, mawhna liante hi mah ta se leh, hih mawhnate hanga bangzah ta in ah lungkia a hi mah ta se leh, Pasian sungah lametna om hi ci phawk a, a tawpna in ah Topa Jesu in tua mipa kiangah, "En in, na dam khin zo hi. Tua gimna sangin a lianzaw gimna na thuak loh nadingin mawhna na bawl nawn kei in," ci-in ah a vaikhak hi. Tua mah bangin ah eite zong mawhmainate i ngah tak ciangin ah mawhnate, mawhna neu, mawhna liante i bawl kik loh nadingin Pasian kiangah thupha hehpihnate ngen kik a, zing ciang ngen ding, thai ciang ngen ding hi lo-in ah tuni mahmah a hun lapa i nget ding, mawhmaina Pasian i zuat ding kisam hi ci tuni hih Lai Siangtho tungtawna tha la ciat ni.